Kumilla, amoro bui tlang thangkha. Sabo tlang thangkha, Nawab of Murshidabad, mane Paschimbanga ba Bangla, borok abono segoi nakha, aphuru simi segoi nakha, phiya abono bini jomindari khlai tongkha, jomindari mane bini tai kuno odhikar kwrwi, aro bo aroni borokni thani tax nao, haiphano jaga tai bini odhikar kwrwikha. Buphuru simi 1731 salni simi 1947 sal joratwi bini kuno odhikar kwrwi. Aboni bagwino jephuru Bharat ha bakjago, o ha bo Pakistano wngwi thango. Obo muitu narwkdi. Kwbangma borok o kokno saya. Hwnkhe chini hani bumung tamo tongmani Tipra. Aboni uchcharon ang abono sasao. O Ingrej rok poila malaimani yang Komolpur tongnai rok bai malai khna. Komolpur tongnai borok rok bai malai khna, aboni bini banan TIPPERA. Baksana abono Tipera hi uchar khlai, Tipera ya takhuk bukhurok, chini borok ta hinba, oro je tongnai rok ta, Komolpuro tongnai ne, chwngba Tiprasa ta hin sao, Tiprasa, hwnkhe ba Ingrej rok khnaui TIPPERA swi rikha, Tiprase, o Tiprase ulo Tipra wngkhai. Tongnani bagwi. Bacheui tongnani bagwi survival and existence chini bubagrok sana cheka. Survival and existence. Thangwi tongnani, Kokborok bai khai thangwi tongnani, tai komorya wngwi tongnani. Bangla bai khe বেঁচে থাকা এবং অস্তিত্ব টিকিয়ে রাখা। Duita kok. Tabuk chwng kwbangma borokno sao unnoyonni kok. Unnoyono, unnoyon bai chwng jatino mwthang mannai de? Unnoyon bai simi jatino mwthang mannai de? Unnoyon bai simi jatino mwthang mankhe Andaman ni Sentinelese chwng je chwng baithangno Tiprasa hinmani hai. Baithangno Tiprasa hinmani hai Andamano Sentinelese Jarwa bo, BO bo. Jonosongkha bwswk tini 2066. 2000, are sorry, 266, 266. Borokni jonosongkha tini. Bwswk bosorni kwcham jati abo, 65,000 bosor kwcham ni jati o Andamano tongnairok. Tini 2011 ni je jonosongkha lekhamani aro bwswk phai kwcham phaikha 266. Hwnkhe unnoyon khlaimanno nwng twi phangkha kai, borok tini teibo bangkhamo, teibo unnoyon khamo. Chwng tini sao, chwng tini unnoyon naiya, chini jati komorya wngwi ma tongnai, mwthangjagwi ma tongnai. Ang je unnoyon naio hinwi sanai rokno sanani muchungo, chini jati komormani yagulo hajar hajar koti koti rang rikha khe chwng thwiyaui tongnai. Baksa khe uansugo komorwi thangnai hwnkhe ostitto hariye jawa, abono tamo hinwi uansuk chwng thwi thangbai hinwi uansugo, thwiya takhurok bukhurok. Bahai khe komor saidima? অস্তিত্ব কি করে হারায়, এটার প্রমাণ আমার মনে হয় হরিয়ানা, মধ্যপ্রদেশ, এই এলাকাতে। O 13 lokho borok wngkha, chwng tai thwiliya, tongna rwya hwnkhe, chwng chini hano komorjakma hai, tongnani rwngya hwnkhe chini hano 70 bosor komorma hai, Kokborok bo komornai, chwng baithangbo komornai. Aboni bagwi se chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Songbidanni 2, 3 tai 4 dharani bisingtwi Tiprasarokni bagwi TTAADC elaka tei phatarni je amchai tongmani, o amchairokno twiwi Greater Tipraland naio, komorya wngnani bagwi. Yang khai chwng tongthok jelai tongo. MA pass, BA pass wngkha, doctor wngkha, engineer wngkha, komorliya chwng hwnwi. Hyderabad o thangnai 15,000 je tongnai, aro Garo tongo, Mog tongo, Debbarma tongo, Jamatia tongo, already ration card, voters I card, IY nok manai vote rilai tongnaikha aro. Hajar borok rok. Kiphil phaiya hwnkha khe ani parani borok ani yong songo tongo. O chini Bejomohon ni bini asol bumung khe Brojomohon, hai phano chwng bono Bejomohon. Bejomohon ni bwsarok khoroknwi aro. Ano sai khna rio bupha. Tamo dago to abo oro tongmani ba aro dukano tongmani o dukan ni malik bwsajwk bai kainai hwnwi se tai bono hutu kutung tonglaikha. Bwsala aroni kharkha phano. Kaijak kha khe abo tai Tiprasa tongliya. Amo hai khe komonai, aro tongkha khe tangnai, South India, kondro mondro, mondro mondro sanai, tai bujiliya, Kokborok bujiliya. Ei, sanai ta, Kokborok tai manliya. Abono komono hwno. Bukung tongnai, buhuk tongnai, jotono tongnai. Hai phano kok komorwi thangnai, chamung komornai, tongmung komornai, oro phailiya, oro jaga nai phailiya. Chini jaga rok bahai khe tei komorno sano. Chwng tabuk bo jagani kagoj maya kho thasing sawi thangkha, pattani bagwi ridi phai. Nwng kha jaga man joto yakarwi klang thano. Hyderabad o thano, Shillong o thangano, Guwahati thangano. Nwng ayangni phaiwi o kha jaga man phaiglak, tamoni ba kha jaga to jekunu borok no achugwi mano, buini borok phai achuk tongnai. Aboni bagwi thaising saka, norok jagani pattani bagwi apply khlai di, dorkhasto rwdi. Rwdi, tamoni ADC elaka to, ADC je tabuk tongnai rok borok no rwi mano. Aboni bagwi chwng belai khlai uansuk tongna nangnai. Baithangno o je wngkono tei wngkono dophano o sal thangnai nogo ma sao para o hwnkhe jotono wak chopnani, pun chopnani bagwi bwkha bisingo oro aswk twi uansuk tongo. Buphuru jani, buphuru painai hinwi. Aboni bagwi 10 theke 15 minute ni bisi ang kok saglak. Joto hwnwi chwng uansukna nangnai, chwng thaisingo sawi thangkha baithangni ha hwnwi, je ha-o chini 184 jon raja rajotto khlai thangkha. Puila kok ang norokno sana muchungo, o hani bumung 1920 salo se Tripura wngo. Ang saimanya, norok khoroksa saima. Itihas sao chini o Tripura hani bumung Tripura wngmani 1920 ni simi singo, 1920 hwnkhe tini bwswk wngkha, tini 2020, 2022, 102 bochor wngkha o hani bumung swlaijakmani. Aboni swkang o hani bumung Independent Hill Tipra. Independent Hill Tipra se. Aboni swkang tei kisa tongo. Norok baksa khna gana Chakla Rusnabad hinwi. Chakla Rusnabad chini Independent Hill Tipra bai no tongmani abo Tripura. Tabuk Bangladesh o klai thangkha Kumilla, Sylhet, Chittagong. Noakhali, sorry. Kumilla, Sylhet, Noakhali. Abo Tripura tongmani, chini ha no tongmani, mane chini raja bai tongmani. 1733 yakhai 1731 salono o je Noakhali, chini borok rok naidi, bahai khe kok, kokthai barawi thang. Chwng hwno hai hwnwi khlai thai. Abo tabuk barawi thangkha, hai hinkhe, hai hin, baksa ba hai hinkhe khlai thai. Kokthai barai thango. Tabuk tamo wngkha, phaidi, baksa khe haidi se hinsu. Amo hai khlai kokthai jorani bisingtwi barai thango, abo Tipra tongmani, aboni bagwi ang nono sana thung. Tipra tongmani, Tipra. Jesa dophani ha bini bumung bai se wngo. Assam, Assamese. Assamni borokni bagwi se, Assamese ni borokni bagwi se o Assamni bumung bo wngo. Chini obo Tipra tongmani chwng swlaikha, aboni bagwi khnadi, dophani bumung ha tongkha kai, dophani bumung bai ha wngo, dophani bumung bai o hani bumung bai chwng sinijago. Tabuk chwng tamo tongkha, chini bumungno chwng phalkha. Phalka no ma hinta. Tripura tongmani se Tipra, Tripura se wnglai thang chwng. Tripura ya chini hani bumung, aboni bagwi chwng tabuk bono hwno Tipraland. Chwng tamo nai Tipraland naio. Tamoni bagwi chini sinimung tongnani bagwi. Tamoni bagwi Bangla bo kisa ma sakung sini tini ang je naimani. Jotono no khulumkha. Kholoi hoi. Tini Simbukcha khatio Tipra Mothani kaisa panda, haiphano obo YTF bai luajijak. Puilano o pandani ojama ani phayung Swapan Debbarma. Phai manjak phaikha TTAADC ni kwcham CEM, borom gwnang mwchang Budhu Kumar Debbarma. Manjak phaikha YTF Central Committee ni Secretary, borom gwnang mwchang Surojit Mok, Tripura Women Federation ni Central Committee ni member, borom gwnang Baby Koloi, tai